Let's go, Blazers. Time 7 yan, pre. Tagos nyo. Ang ina, tapusin nyo na yan. Maglalaro pa yung Lakers, oh. Apat. Unstop. Unstop. Marcel, fade away. Short. Rebound. Okay. Woo! Darte Juro. Veterans. Kailangan ng veterans yan. Nice one. Jump ball. Jump ball. Okay. Nice one. Scoot. Uy. Nice. Foul. Good. Ikaw na bahala. Alat ni Denny, guys. Nangina, parang wala sa hulog si Denny. Sayang. Pagkakataon na sana niya, eh. Kasi, di ba na-injured si Wemby kanina? Hindi naman na siya nakapaglaro, eh. Hindi na bumalik si Wemby. Sa'yo na, Scoot. Sa'yo na yan. Scoot! Bah! Isa na lang. Isa na lang, pare. Time 7 yan, par. 100 bulig yan. Guys, 100 bulig to. Para wala nang kabayong... Naku, nakawala. Patay. Patay si Pinya. Uy, tapal. Nice one, Juro. Tangina talaga ni Juro dumipensa. Ayup. Nice pass. Chill. Juro. Back to Scoot. Sa'yo na, Scoot. Sa'yo na, Scoot. Painit ka. Scoot. Scoot. Williams! Ah! Nice! Lamang na! Lamang na! Yari kayo kay Predator, pare. Walang Wemby. Naku, sinong sasalba sa inyo sa clutch time? Ito nga pala. Dati nga palang clutch play, most clutch, ano to? Clutch player of the year to si Pax. Patay. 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 Rebound. Amen! Sayang. Kung nakuha sana yung bolo. Buenas pa rin talaga kayo, ha? Ayun, oh. Ala, hindi kinuha ni Juro. Ay, nadulas po, huta. Na kasi bakit basa kasi dun? Kay Pax na yan, kay Pax na yan. Patay, patay. Shot! Ay! Nice one! Putang ina mo, hindi pa rin talaga makuha yung bola. Swerte! 2 possession. Ala, naku. Putang ina, sumasama na yung swerte sa ano, Spurs, ha? Tulak ko yung ganun. Shot clock! Shot clock! Scoot, ikaw na, wag si Denny. Maalat si Denny. Sige, sige, si Denny. Denny, bawi ka naman. Oh, tangina, sabi ko na eh. Juro? Putang ina. Sabi ko na eh, walang gagawin yung salaksak ni Denny. Tanginang yan eh. Visit. Huli! Patay! Rebound! Awak! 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 Ago, basa yung TV. Basa, basa. Basa yung ano mo. Basa yung monitor ko. Awak! Dagger! Please! Scoot, ikaw na! Denny, bigay mo! Denny! Bang! May kasama pa ang foul! Time 7! Time 7! Time 7! Uy! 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 You know? You know? Pinoy step, pare! Pinoy step, sabay paasa. Pasok mo yung free throw, it's over, pare. Bob Marley, pasok mo. Tangina mo. Hindi pa pinasok ni Bob Marley. Dagger na yun eh. Inagawa mo. Pwede pa mag-OT tuloy. Kago! Naka-regular time pala ako dito. Bawal OT pala to, animal. Walang niya, kaya nga pala time 7 to kasi regular time, hayop. Delikado pa. Nice one, Pinal. Nice, nice, nice. Papritrohin nyo yung mga yan. Papritrohin nyo yan. Mautak, mautak. Pare, mautak. Re, pag pumasok, timeout kami ha. Tablay pumasok, timeout kami ha. Timeout. Okay. Walang turnover lang. Basta walang turnover, papaul naman yan sila eh. Walang turnover ha. Naku, hindi binantayan inbounder. Bigay. Nice one. Tira, Juro. Ala. Nice one. Nice one. Alley-oop. Tira. Nice. Bubo, dapat tinira mo na. Okay, shooter naman pala sa free throw. Okay. Pare, isa pa. Para tatlo, para tatlo. Okay, umawa. Timeout yan sila. Last 5 seconds. Last 5 seconds. Time 7. La. Patay. Nakatira si Basel. Rebound. Rebound. Time 7. Time 7. Time 7. Isang daan ko eh. Oh my God. Oh my God. Woo! Buti na lang, hindi nakabalik si Wemby. Kung nakabalik si Wemby, si Bax sila dyan. Panigurado yan. Ni alat ni Denny. May Lakers pa, guys. Let's go, Lakers. Woo!